Полина Şamil kızı 8 yaş ortaokulda mektebi Abdullah Tugay Karlıbaş. Күптән түгел безнең тәрәзә капкачын оя итте минем сөйгән Карlıбашым. Ул көн буе авызы белән балчык ташы, балчык белән матур итеп оя ясый. Күп эшләде өйрәнмичә бара-бара, чыгарды матур балалар да. Ашыксалар Карlıбашның балалары, шәпән-чәрки тотып кайта аналары. Карlıбашның ямьсез ызын кара төн diye batı yıkılı uyasında anıtında bir kanatının astına tıkaparsın uyanık bütün kışı tavşansın kukuklasın yaltır gitsin yaşın tüm bunu ne dikkatli ismesin ne bulsa da varı da bıranın ışın uyanık sık etme de bıranın